of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Ang Samoa e mai se lau sila i le nei afiafi o le sa i to tonu o New Zealand nei. Fa malo le soifua, malo le langi mama, fa ta lofa i au na pa ia le atua i la tou. Sa fola ina le upu le atua i nei aso, ia e mai se o le tatalo o wase manu o Samoa ma le langi atoa. Fa malo le pale, ia malo fo il nganu due a wale atua ma lona fina ngalo. O le nei afiafi o le lona tolu wai nei o aso o le tātou pō kalame wha ngā solo ua wha ingoa ina o le fitu aso o le kilisimasi ia po le 7 days of Christmas. Le pōlon tolu lale nei ia to telefoi ia alo ma whanau a Samoa ia o lo saulu ni mai e moli mawina ma pati patia ma vivi ia le tua e ala le i pesenga ia mātou te whaatarofa atua i tele ma le ava i le pa i o le tātou tunu le ngata i Samoa, New Zealand, ia o tūli manu e fia o le laulangi. Ia, langona le fia ma le oli, ona o lea, wai fale nei, ia le tātou teine pese whaapitoa le nei a fiafi talaina le tātou pōkalame, o le aso lo ni tolu o pesenga o le kilisimasi. Ai le i o tu ina atua i la le avanoa, ia o wamawhai ona whataunuina le nei pōkalame, ona o le finangalo le sunga le lipule ya ese au male sulu ya mese fo le sunga ya moni au male sulu o le fale pu pese la u loa ki tonu au kilani fale pu pese u fai ngoa ina o le G-Vai records ya ila to o ngafa mal pu ina o pese a alo ma fa na o le tatu nu le ngate le na ya le sunga ya G-Vai tamatoa ya mal company pu ata ti fanga na solo fo ya pa ia o alo ma fa na Samoa ia wale fatino ina malpu ina o la tu MTV ile falpu ata wa faingo ina o le G-Vai film. But I'm so proud, so honored, and it is my privilege to present to you none other, the one and only, the most beautiful singer out of these G-Vai records, the beautiful Sarah Aumalesulu.
ha, ha, ha. Bells and bobtail ring, making spirits bright. Oh, what fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Merry Christmas, everybody, and before I do this last song, I would like to dedicate this to my Nana and my pop star. Delta Dawn, what's that flower you have on? Could it be a faded rose from days gone by? And did I hear you say he was meeting you here today to take you to his mansion in the sky? She's 41 and her daddy still calls her baby. All the folks around Brownsville said she's crazy, 'cause she walked downtown with a suitcase in her hand, looking for a mysterious dark-haired man. In her younger days they called her Delta Dawn, prettiest woman you'd ever laid eyes on. Ain't a man afloat of grace stood by her side and promised her he'd take her for his bride. Delta Dawn, what's that flower you have on? Could it be a faded rose from days gone by? And did I hear you say he was meeting you here today to take you to his mansion in the sky? Take you to dawn, what's that flower you have on? Could it be a faded rose from days gone by?
Wow. Well, that was some performance by the beautiful niece there. Also one of TZ Records' most decorated youngest stars. So please give it up one more time for my niece, my beautiful niece Tara Amarsulu. Awesome. So, guys, as I did yesterday, I opened the show yesterday. Just something that me and Mr. Luffy just thought of, and you'd notice that he was performing yesterday too. Now we were just being cheeky and adding ourselves into the program there yesterday, but tonight you get to witness what Luffy is all about. Please put your hands together for the one and only Mr. Luffy. Yeah, whakata I tele mo le avanoa o toe tuina mai e te aue. Toe usu nai si pese. Ia o la mataina hau pese lua le pese le rei. Ia taina whaapitoa mo i lātou umalava. O lo nofu to atasi. Io i sa moa ma vaenga uma le lalolangi. O te anga e mai I le tātou pōkalame. Ai teksi mai le isi ta māloa mai Amerika mai se kā mai se pese ngā moa. O fi wala ma fa o pongo so le no fototas ia male leina mulu mut fape ka ko wo lord ka maleo o lang wanga po ya baby blue that's your fatungo whatever. She wrote me today that she won't come back to stay, that she only comes to pick up her clothes. She wrote, I must not cry, though the love from her has died, that she found somebody new, I suppose. Baby blue, baby blue, do you know that I'm still in love with you? Now I know that you won't be here no more. Now I need you, now I want you, baby blue. Take it away.
Ia, o le pese le laso ai ia le tasi o pese fou. Tau fai fo i feisinga pese fo i lea e. E a fo e vi ai lo tātou matai. Ia wale whanau mai o le tātou li whaonla o Yesu Keliso. Pese o whaingoina o le pepe o Krismasi. Awa lo whatuai sa mo malava. Tuli manu e fia o le tātou watunu. O i o le tātou lalolangi. Ia me sisi o tātou tunu. I Samoa ma New Zealand nei. Fia maia I lo la lo langi O oi o le pepe o le kilisi masi O le alofa tu noa o le atua O le tangata o ia faa mua mua O le tama o le fola folanga O le atua ua liu tangata O le pepe o le faa o le tanga Aleluia ia o sana Afio maia I lo la lo langi O le pepe O le kilisi masi O le tupu Na valo ia Yesu Keliso O le Mesia Whanau I tā alonga Matalai o me alofa Alalanga male fia fia Le kilisi masi uaulia Manuia Krismasi Samoa. Afio maia I lo la lo langi O oe o le pepe O le kilisi masi O le tupu Na valo ia Yesu Keliso O le Mesia Whanau I tā alonga I matalai o me alofa Alalanga male fia fia Le kilisi masi uaulia Alalanga mapati-pati Waulia Le kilisi masi
Whaafitai sa moa, ia tu mau, ma ia o tātou tonu atu lea so whamanatu ina Krisimasi, o tātou mafuta, ma lea nganga o le pepe o le Krisimasi. Te whamoe moe le na. Just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? And boy, do we have the stuff for you. TJ Records and G-Vai Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? And boy, do we have the stuff for you. TJ Records and G-Vai Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendar. Testing 1, 2, testing. Ai lei ponga inatu le sia tātou pese. Ia mo lava ona whaelo atu. Ia tūlanga o le tātou whamoemoe. O le polon tolu nei. Ia o whai on tu whātasia le nei whamoemoe. Ia o le sunga ia ese au mele sulu. Le CEO o le tātou whalepu e pese. Le TJ Records. Ia me se fo le sunga le pule langolango le sunga ia moni au mele sulu. Le ngate le nā. Ia o le sunga ia G-Vai tamatoa. Ia me le tātou whale tifanga le nā. Whale puei nai ata tifanga. Ia lo ngā solo fo iei, ia alo ma whanau sa moa. Ia wale puei na o lātou wata. Whawhitai foi. Ia alo ma whanau o si o tātou tunu o fo ina mai, matu ina mai. Ia o lātou taimi. Ia e mai si o lātou siu. Whonga mātanga o fie. E la ngi ai pese a o tātou anga i atu Krisimasi. O le taimi nei. Ia o leo o mātou whatasi mse tasi. O uso lau iloa i tūlanga o musika. Ia e mai se lava. O musika whale nganga. Ia tu inatu lau sunga paulo e te saunoa. Ia wale tūlanga o lau suafa. Ia o lau e whaiu. Ia ma le fio anga foi. Ia e fio mai e lau sunga. Ia. Ia nei tūlai mo le tūlanga whaftai tele lau whtalainga. Ia po lau sunga foi ilu filufi. Le whiwa vea foi ma whafonga foi i o tātou. Whale po e pese foi le TJ Records. Ia mo le tūlanga whaftai tele lava. Ia o te whawheloa ia tūle nei ia fiafi. Ia iau whai masui fo ia le tō whine, ia mala whine fo, ia mātou te whawheloa, i ma whaatalofa atu, i le pa ia man mamanu o le tātou mawhtanga le nea fiafi. O mono whaatalofa i le sunga o le pule o le tātou whale po e pese, sunga ia ese, ngata fo le leuso ia moni, whawheloa i fo i le tātou au po e ata le nea fiafi, leuso ia G-Vai, ta fo i lea leuso ia Khalifa. Ia ngata fo lea nisi o alu pese o le tātou atunu o le tātou mafuta le nea fiafi. O te whawheiloa i le neia fiafi le swafa man malo e suke riso a neia tātou views le neia fiafi. A whaio e mai moa me le neia fiafi. O te whawheiloa i atu ia te oe i le nganga o le Kirisimasi le nganga le pepe na fio manila ulangi. Ia tātou mau e se le leinga. Ia neia luloa e le lei lavo le moto le pā usi le fia. O lo wingoa ia o pauno siu. Ia o so to fine le o le whalitua le kalesia ngā lue le ei o tia pam toe. Ia masionalo lea. Ia o fifiria lava i la ua. Stangata fo le se mea lofa le tua ia te la ua. Le nganga lava ia ia tātou ngalulu e fatasi. Te whai se me tasi, whai se me tasi. Tātou via ele tua. Ia o le nuu e malanga mai fo i Samoa. Ia o so mātou tamā. E sau mai fale asi uma tufulele. Ia o so mātou tina. Ia e malanga mai le au waa. Ia ma vai moso. Ia o nuu na so mātou. Na yo mātou mātua. Na tu whai lai wha muli mana yo mātou mātua. Mtapu tapu swai mai. Manu ia tele le to nea fiafi. E le lua nei fai numero o mātou sa nea nea fiafi. Ia peo na tō whafonga i le sunga ia lufilufi ia o a o se tangata fia i pese whale nganga. Ono le mea lofa na mai le tua e au na tō whafo ia te ia le inga. Mātou sa nea ina i pese se lua pese masani. Pese lavo e whatatau le Kirisimasi. Ia whai te sila fia nei pese le nea fiafi. Ia tātou pese pese whatasi. Whamanu ia tele le tua. Whamanu ia le Kirisimasi. Whamanu ia le tua. E so amene.
send the glass to come. There's a presence by the tree, stockings on the wall. Knowing you're in love with me is the greatest gift of all. The fire is slowly fading. Chill is in the air. All the gifts are waiting for children everywhere. Through the window I can see snow begin to fall. Knowing you're in love with me is the greatest gift of all. Just before I go to sleep, I hear the church bell ring. Merry Christmas, everyone, is the song they sing. So I say your silent prayer for creatures great and small. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift. Sing it one more time. of all. Just before I go sleep. Just before I go to sleep, I hear a church bell ring. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone, is the song it sings. So I say your silent prayer for creatures great and small. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift of all. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift One more. of all. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift of all. Hope you guys enjoy and may God bless your heart. Yala au suma tu pese muli muli lea. Ia pese masani fo ia. Mai ole popa ia o le pole na ba ai ai. Le mamalu le tu le la lang ia. A fai wa saune fa fai loa ile me alofa. Ale tu na fo me la lang. Ya mele mama yo tato loto. Tato saune tali ile me alofa lea. Merry Christmas everyone. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night
glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night divine. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of her, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night divine. Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night divine. Oh, night divine. Oh, night. Oh, night Amen. Praise the Lord. Ia, Suofa le afiafi ia, Yesu. manu ia tele ale atua i le tātou ainga TJ Records, o tātou uso, ma tō whawhine o tātou ngā ruewa tasi, i lalo le pūlenga le sunga ia ese, ma tō te whamanui atu le Kirismasi, ngata fo lea, nisi fo i o tamali i o tātou studio whaatasi, ni le maua tō tō suafa, ai whamanui ia tele le tua, manui ia Kirismasi, ma tō sang fo, whamanui ia le tua, mene. Tufatasi. Habato tufatasi o tō ao. Ia, wale sunga e Paulo ma le ainga, pe ona whaafiafi ai, i le nei a fiafi, mātango o fie whatukatunga, ia wale sauni uni tuai, i le vai tau o le Kilisimasi, ia pe ona o tō sila fia mwhai on tufatasi le nei wha moe moe, fitu aso o le Kilisimasi, ona o le TJ Records, ma le G-Vai film. Ia manatu alo nā lo whaafiafiaina lo whaafonganga Samoa, ia ai mai se fo'i, lau sila mai le nei taimi o le fiafi.
ia alo sauni mai le sia tātou tama pese ia e mātou te telitonu e leo toi mamao ia ona whapenalea ona langi na atu na pese whaafia ina ilo finangalo le nei taimi o le afiafi o le taritonunga lava sa moa o tātou sauni atu ia le kilisimasi ma le tausanga fou ia e mua mai lima kilisimasi ai piko kukua kausanga fou ona winga o alofa anga ia ma whaamanu ianga ia mo le kilisimasi le vai taimi le nei ia o lea ua vaia ua ngai mai tonu le sa o le sunga i le ali pese lau iloa le sunga ia Taos Towers ia se taimi ia ona tu ina foi lea ilana sunga ia e fa sila pa lau tele le tulanga o lona suafa ia e mai foi ia fio anga e fio mai ai pe suma i foi ia pe maliu mai ai au le no te inga sa mo ia fa fia ina lo finangalo te tonu po fea lava pitonu o le lalolangi o le nai sila ma mai moa mai ai o le nau te inga le na ia maua so fia ma ia maua pea le anganga o le kilisimasi a o tātou wanga atu mo le kilisimasi tau Check 1 2. Haven nei taimi e mo le 12 whaatai tātou wa inga G-Vai record and misa fo ia tātou support whaatai tele mo le lango nei tula le fes ai o te fiau suina nei pese sa o fatuina ia mo le toi o lofa anga i se mātou wa inga na iau mātua ma usa fo to fa fine te to lumfa na o lo mafuta mai fo i sata pola ia o lo wa fiau anga ia ma fale asi no so tama ia fo ia lango i G-Vai
se tase special a matou o suina mala uso la pala ulia fo ia ne uso fo ia alema ia mat fo leo uso ia G Testimony. Just. Everyone. Merry Christmas. Maria, let's
Pai sau kala fa mangia I mea. Ia, tai na whapitore nei pese, ia, la mātou usuna mana pois, ia. O se pese foi ele levanga, au kia kui tua, ia, o lo whaingo ina ole. Back to normal. Se tasi fo whatunga o lo. Fia ele tō tele ma. Mone toi foi lo whaanga I mātou a inga, ia, I Samoa, ngata foi lea, ia, se o tō rom se o whanau. Ia, male, malu foi o mātou a inga, ia, DJ Records, ia, ngata foi lea, ia, DJ G-Vai Films. Ngata foi lea, ia, ole, to ina foi a lufi. Mone toi lo folo ngai foi nei pou. Just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? And boy, do we have the stuff for you. TJ Records and G-Vai Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Nobody go on. You get your injection. Those towers. Also, I'm on. OG. Louder. Sophia, you know I'm born fair and Joy to tell I won't fear Malana. Tell you, Changatana to proceed. Oh, I fair. So if they know I for in I time. Oh, I feel joy back to normal. The joy back to normal. The joy back to normal. Chakumai. Oh, I feel joy back to normal. The joy back to normal. The joy back to normal. Sorry, I don't got Milo in the street. The Pui Alamas collect who my police. No for the Fale map, they don't pop G. I will fair what is on the PLO TV. Fine kick is on the fair. One for the fun and you saw we booking. Fine left from me for a malavis. Every day I mammy really make a mic. Mine for my pay for you go. The boy, and the farmer. Oh, I'm not even a play. Say, I love you. I want to get my fully tell mine. Oh, I feel toy back to normal. The toy back to normal. The toy back to normal. Chakumai. Oh, I feel toy back to normal. It's going back to normal. It's going back to normal. Let go for young baggy. Or let the best sole on the farm. Buy pop for you go, boy. The boy, and a go biggie. Elemo finger fair, Luai. Ele musica. If I would you on my format. Fia, you don't want fair air. So it's a time, so Fia Malana. Tell you, Changatana to proceed. Oh, I fair. So they know I for in I time. Tell my, oh, I fair, joy back to normal. The joy back to normal. The joy back to normal. Chakumai, oh, I fair, joy back to normal. The joy back to normal. The joy back to normal. Amoy na ufaku ako ilamei. Taluwa yung naifa ama ipepesi. Siya uwai nga na tu ofisili. Uwafea, toy feilo ifai se mafutanga. Si uwai se fo iyo lang ay vai kau. Ke uya lang a fengo lau fa kau. Malau mak se munguwa yung mau. Sorry, I said me before you give out. It look how I pay your sick out if I
E mongi ala tala Kuengi ala vao fia malanga aku kama Seu nge wha mai sa kokolun malo si anga wa Ave solo kala ko wha fefe nge ka ngaka Malo se whelo ui e kere alu wha pui pui Kakarongo ma se whau Inga ia malu ko wha ngau Please ko ulo wha sisi malu mangako o e sif Ya sif yo ngai e ol ma ingi o ngila e wha fi Onge mangu as whengalo Ngas whangwhangwa kura waka Whai wasala se pola Whamare ango wha mangalo Kalo se e wave mai Play me back to no more Zinga Se tau mai O o a fie joy back to no more You joy back to no more You joy back to no more Tau mai O o a fie joy back to no more You joy back to no more You joy back to no more Tau mai O o a fie joy back to no more You joy back to no more You joy back to no more Tau mai O o a fie joy back to no more You joy back to no more You joy back to no more Everybody, find out Koi. So everything you go back to normal. Wow. So basically, that song was saying, when are we ever going to get back to normal? Well, the answer is yet to be revealed, but man, what a performance from the boys. Tau Stars, OG, and brother Almon. Wow, awesome. So guys, before we get into our last act for the evening, just a couple of sponsors that we want to send a big massive shout out to. First of all, to TJ Records, and also G-Vai Production, and then we have some outside beautiful sponsors that have helped us out along the way, such as CJ Paintings, OJ Paintings from Pastor Junior, and then we also have Pinatu Williams with the Carpet Company. We have Nehemiah with the Vanning Company. Am I forgetting somebody, guys? Yeah. Everyone's been mentioning. So yeah, that's pretty much it. If I forgot, also Pizza Hut. Shout out to Pizza Hut, because I don't like pizzas. Okay, so we're gonna get straight into our last act, guys. I hope you guys enjoyed what's been presented so far. Man, everyone's come down with their A game today, and what a beautiful Sunday it has been. And we've ended it well with such beautiful voices this evening. So, introducing our very last act for this evening. Please give it up. He is back for redemption. Something happened to his song the last time. If you guys look back on the first episode, something happened to his song. We had some technical issues, but he is back for redemption, and he is here to show you guys that no, he is the man, and he is going to show you what he's made of. Please help me put your hands together for the one and only Skivvy. Ia whapteile awa noa, teile sunga le MC, sunga ia moni ia mese fo i olu filufi. Ia whaptei fo i lawa noa mawalunga, ia tuina mailo ni tangata whatawaa, ia wafo isa sao le ni Port Kalame, le company malosi ia le po sunga fo i pese, le TJ Records sunga ia ese, mana sunga ia moni. Ia mese fo i ole sunga ia G-Vai, ia wafo i lawa le wawa alua i Port Kalame ni tusanga. Ia, moli atolo whaanga i o inga i tufta fo i mane iafu, ia mese fo i o sio tamafa le nganga pasta ti laulilei, ia mana sio tamafa le nganga fo i a litaya, ia mana tina ia Amerika, ia mese fo i sunga ia pasta malie. Ia, whamanu atu Krisimasi, a inga fo i sio tolua i le whanga i whalatai, ia mese fo i o se usa ia ne mia mana uso pese fo i o mafuta maile nei po, ia whamanu ia Krisimasi, ia mausa Krisimasi fia, masi tausanga foam manuia. Ia pese la mola tamfai e fa mai o neve i tawaro tato ye ia wa pese ia fa ma ia wa ia vaenga ole le olanga wa puipuia mai i tato ia mese fu i olanga atu le Christmas mai pese o ia leo ma moi.
te vea o i le mea o iai. Le va mu au te tau tuai. Na te tai tai a te a u tap tafa. I tafa tafa o vai tafe le nu. Na te fafo i si mai lo uanganga. Na te tai tai a te a u le ala. O ia o le leu leo mamoe. O ia o le leu leo mamoe. Na te tai tai oe. Na la vei oe. Ia so ma o tutoe. O ia o le leu leo mamoe. O ia o le leu leo mamoe. Na te tai tai oe. Na la vei oe. Ia so ma o tutoe. Ela ole a mi o tonu. Ona olona suafa. E wila wina o savali le vanu. Le ata le oti o te le fefe lava. Te le fefe lava i se mea le anga. Awa o e tas fatasi mau. O laula au maloto o to o. Pa ma fanfara ina ia u. O ia o le leu leo mamoe. O ia o le leu leo mamoe. Na te tai tai oe. Na la vei oe. Ia so ma o tutoe. O ia o le leu leo mamoe. O ia o le leu leo mamoe. Na te tai tai oe. Na la vei oe. Ia so ma o tutoe. Lau lau mai me la o ai mau. I luma o e tamai a te au. Wai whau ina lo ulu i le sua u. Ua tau masua sua lau ipu. E moni e mulmul mai i a te au. Le anga le rei ma le lo fai a suma. Olo olo tu le foi le fale o iuba. Ia so e te le lava. Ia o le leu leo mamoe. O ia o le leu leo mamoe. Na te tai tai oe. Na la vei oe. Ia so ma o tutoe. O ia o le leu leo mamoe. O ia o le leu leo mamoe. Na te tai tai oe. Na la vei oe. Ia so ma o tutoe. O ia o le leu leo mamoe. O ia o le leu leo mamoe. Na te tai tai oe. Na la vei oe. Ia so ma o tutoe. O ia o le leu leo mamoe. O ia o le leu leo mamoe. Na te tai tai oe. Na la vei oe. Ia so ma o tutoe. Tasi special fa umatuai le tato po mo le atu le nganga fa tai mo por kalame le ne fiafi ia me se fo yo le tula ia le tanga fa tauva ia manuia le fiafi Samoa Emmanuel Christmas.
Ia ole la fitanga o tangata uma o Yesu Ua whana o mai o ia Ina ia mawe tātou uma Ni tamai mā mo e lea Ua ofo ina mai mo tāua Le wa o olai Lo tamai whawhatai lo alofa Yesu au mai na ia ola Eis ta se vai ta feile nuna umati Ua leva aia wanga watu pia se mitani Lo tamai o oe ua e whaia Lo me ola watu e whafomina Fia mai se ala mawalalo male file mu Ile fale o manu O au polo a inga ina ia whaatau no Le whaau la tanga ua saunia Ina ia o lau tanga tauma Ia tātou sapaia matalia Male loto oli oli male fia fia Pepe se aleluia Samoa ia Merry Christmas. Wow. Le sunga ia skiwi ia te tupata ke wow. Wow. Ese le matango fio talingo nepo no sunga lufi. Mata mai lava le amtanga ile. Tu mai ta ia tara. Ia ai mai fo ai nga ia po, ia paulo. So ai matau. Ia. Leo fai wina le tatu a finei ele sunga ia stick. Ele ia leo ka miki ka foi ngai ia. Pe ue kua so le ole makua o kia ia leo kama sa le. O le matua mata mo fie ia patpatunga o le nia. Wasa vi inga le tatu mo te siri fa malo yo. I alo ma fa na o Samoa. Ko mo la. Tu sai foi malatu tau mo fainga le nia fia. Ia awale fa fie ina o pa i o le tatu tunu. It was also an honor to have Faletua with us, who was singing with Paulo, Paulo's sister. I'm one of the Faletuas from the AOG, so it was an awesome pleasure to have her
perform alongside TJ Records as well. Ia male tata wha moe ia wa ia o fo I ka haka makau kia ia lewa mai e fai se lako sao e kongore kako wha moe o whamanuianga ia le atua whamanuianga le atua ala I se mai ai o fo I le tau o le nei afiafi o ka le maka ngofia e malu e pai mai lo te tino ta te ngona ina le fia ia ele fei o le po ana po ana nafi ma te latu atu ia sa fai lava si fa le tonu le tau o le nei afiafi le aso atoa mata ngofia te ia pa ia mai le nei taimi o lea wo o malisi ui o le wha moe o ka se anga le lei o le atua Awesome. Yeah, so guys, with that being said, also one of the sponsors I also forgot to mention was Club Orator, Mr. Ben. Shout out to Mr. Ben and Club Orator. Thank you so much for your put in and also helping us out. So, wow. O le sawa o le po manu wow, o mako ava veana no mea o ko fia ka ko ia pe e ko fa ia ko fa pe fiku. Pele la ko amaka. Fa malo mo ni fa tai fo ile le tulanga o le tatou po kala me tanu mai lava le aso mua se pa ia me lona aso lon tomu nei ia ala si le fia le tatou tunu wa fai on tu fa te sia le nei po kala me ona o le tofa ma le fa utanga ia le sunga CEO le sunga ia ese o ma le su ia me se foi lo sunga le pule langolango lo sunga moni o ma le su e le ngate le na le sunga ia G-Vai tamatoa ia malan company o fai ngoina o le G-Vai films ia o ina po o pu e nai MTV ala o pese e o manga pu e ile pese lo ia G-Vai pa tino G-Vai le ata foi le na saule ku ai va ai la le paki o penga mai o Amerika ia me se foi tato tunu ia ma le kapu ia ma le fia o tato tangata ona o ngā nuenga mo fai fatino ina DJ ia ma G-Vai Records G-Vai film ia film e se sakse kasi ala o kala le ka fai aku moni ne ke ufa pe ma ko inga po selo makua ka ko ola ele me maka uri ele ka inga la le au po le aso ka ka ma vese ia ola la kali ai mo le me ole maka fo ile ole va ainga ia ole ele san class mo le classes ia vai la e vea ko kere do e sa war ko inga manga me ia mau ai foi ka ko disi knowledge mo lingi so o ke man ko foi kala ne mia nga fiere e fera nga pesi ele is kamare o G-Vai pe ke fai poi po fa kasi fa lua fa kolu o ia ka kasi nga fai poi po fa e pu e ai G-Vai o ia ai o po divos ia o divos o e pu e foi kamanga ia pu e foi kamanga maka kia ai a fa sala lawa ia sa tana muri ele fa mata ua ra sunga do kifi e moli atu fa tai mal fa malo pa io tato tinu fa tai tele lo to lango ala la to share lo to like ia me se lo to si le sila fa fo mai I tau mo fanga le a wa male fa ta wa ia TJ Records e me se voli G-Vai o alo foi mo fa na o le tato tinu wo foi na mai o la to si fonga ai mai se o la to tai e langi ai fa tunga ia wa lava le fa fino lo fina ngalo a o tatu wa nga ia tule kilisimasi o puale atu fa mai a sala tai tonuta a sala uta tonu tai te fa le tonu ma se a vea le pepe o kilisimasi e ma ngalo se tau tua le a fa le a wa a walo ma fa now moni. Okay, so with that being said, thank you so much, Mr. Lafluffy. We are pretty much done for today. All glory and thanks be to God for blessing us with another beautiful day and another beautiful evening. Massive shout outs to all our sponsors, all our performers that have come along thus far. But stay tuned. Tomorrow night is going to be a jam-packed night. I think we have about 7 or 6 performers. Yeah. The last 3 days are going to be jam-packed, so you don't want to miss out. With that being said, I hope you guys enjoy your night. Remember, there's a couple more days before Christmas, and then we're gonna get into our celebrating mode. But for now, please come back and enjoy the music that our beautiful artists are presenting for you and for you only. So with that being said, we'll see you guys tomorrow night. So far, so far, and manuia. So far, so far. Just a
few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? And boy, do we have the stuff for you. TJ Records and G-Vai Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas.